Зираттағы ең бай адам болу үшін мен үшін маңызды емес. Маңыздысы ұйқыға жатар кезде өзімнің расымен ғажап нәрсе істегеніме қанағаттану. Сіз қарсыласыңыздың ойымен мүлдем келіспей тұрсаңыз да, әрқашан жауабыңызды болымды түрде бастаңыз. Жай ғана алға қадам бас, жолдар өздері ашылып шыға кетеді. Егер де сіз бір нәрсе жасасаңыз, және ол өте сәтті шықса, онда онымен тоқтап қалмаңыз. Алға қарай қадам жасап, тағы да біреуін жасаңыз. Маңыздысы одан әрі не істеу керегін анықтап алу. Егер сіздер 5 сағаттың ішінде жақсы есім ұсына алмасаңыздар, мен компанияның атын Apple деп атай саламын. Он 12 сағат жұмыс жасау міндетті емес, бірақ басың үнемі істеу керек. Мен барлық технологиямды тек Сократпен кездесу үшін жұмсар едім. Мен соңғы 33 жылында таңертең айнаға қарап, өзіме былай деп сұрақ қоямын. Егер бүгінгі күн менің өмірімнің соңғы күні болса, бүгін істейтін ісімді істер ме едім? Он 12 сағат емес, баспен жұмыс істеу керек. Microsoft басты мәселесі олардың талғамы жоқ. Расында да талғамсыз. Олар шығармашылық туралы ойламайды. Олардың өнімдерінде мәдениет жоқ. Стив Джобстың нақыл сөздері. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіз.